Ulugqatso le 10 km linomtsalane kwiimbaleki ezininzi apha kweli loMzantsi Afrika kunye naphesheya kolwandle kwaye luza kubanjelwa kwingingqi yaseSummerstrand. Kulindeleke umasipala ombaxa iNelson Mandela afumane imali engange-250,000 yeerandi njengosingatha olugqatso kwibhanka iABSA. Amagosa alo masipala achulumancile. Ulugqatso seluqhutyiwe eKapa, Thekwini naseRhawutini susela ngonyaka 2015. Uyakhumbula ke msasazi ukuba apha kuzawuza izigidi ezili-16 zize apha. Loo nto le ibangela okokuba unxunguphalo sokulo ngenxa yentswelangqesho lube kanti noko nalo le luyehla kancinci. Lo masipala uphinde wathi ufuna ukuqinisa ubudlelwane neenkampani zabucala ngeenzame zokuphucula ezemidlalo. Well, the sport that we're involved in today is road running, and road running is an amazing sport because it really unites people, you know, and it includes everybody, young and old, fast and slow, people of all abilities, and so that's why we believe road running is really the sport that unites South Africans. Imbaleki eyaziwayo kweli uyikhaya France naye uza kuthatha inxaxheba kulugqatso. Expectations zami ukuthi if no invite abantu asinokwazi ukuthi kusebenzisane kuze kuphume amaxesha apha lengene pha. Ngiyavuya kakhulu. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC liseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.